Yeah. Agus nuair a bhiodh na seann daoine, an seann daoine aig an taigh, nuair a thigeadh iad a-staigh a chèilidh air an oidhche, tha sibh a' faighinn rudan beaga shuas an seo. Cha robh ach an toiseach co-dhiù, cha robh solas, cha robh an dealan ann. Cha robh. Agus ciamar a bha iad a' cumail solas ri broinn an taighe air an oidhche? Lampa, kerosene. Lampaichean, Yeah. Kerosene. Sin nuair a bha sibh fhèin ag èirigh suas. Yeah. Agus àm ar seanair, dè, cha bhiodh even sin aca, am biodh? Coilltean, mar sin, bhiodh coilltean aca. Dè th' ann an sin? Ò, 's e, ò, 's e, 's e, dìreach. Yeah, yeah. Agus am biodh iad a' smocadh ann, smocadh na pìoba, na... Ò, bhiodh. Is ciamar a chumadh iad lasadh ris a' phìob? Uill, nuair a bhiodh sin aca, cha robh furasta gu leòr nuair a bha an teine sa, coinneal, nuair a bha an teine sa, lasadh le coinneal. Hey. Am biodh iad a' dèanamh sliseagan de phìos beag de mhaide? Ò, dhèanadh, coinneal a bh' aca, coinneal. Coinneal? 'S e, coinneal. Dèanamh coinneal 's an lasadh. Hey. Pìos lasadh lampa. Coinneal, ged a. Yeah. An cuid gu robh na maidseachan gann. Feumaidh 's gu robh. Ach bha sgian, sgian tu tòrr de choinneal, 's bha tè a' lasadh lampa na h-uile, 's bha fuil sa choinneal 's a' lasadh. Hey. Agus rachadh an teine às feadh na h-oidhche? Gu math tric, bhiodh. Yeah. Bhiodh i garbh is gaoth àrd, 's nam biodh maide mòr agad. Nam biodh maide mòr agad, 's a' roil a-staigh an ceann. Yeah. Ach bhiodh an gunna beag losgadh ann an solas, bhiodh an teine às. 'S e, an e fiodh cruaidh a bha iad a' cleachdadh anns an teine? Uill, 's e. Chuid as motha. Chuid as motha, sìon a gheibheadh iad faisg air làimh a gheibheadh iad. Ach nì gheibheadh tu teine mar siud a dh'fhalbh ann an rud mòr mar siud. Rud sam bith a chuireadh, rud sneachda a chuireadh sa ghàrradh. Yeah. Spruce, thig box a bh' ann. Sure. Chuir ice. Chuir suas na smùid. Bha similear, am meadhan an rud mar siud, uill, nuair a bha na dà theine, tè sa cheann eile 's tè an seo, bhiodh e similear. Och, linn, God, bhiodh e mòr, I mean, at the bottom, 's bha e a' tighinn suas mar siud. Yeah. Nise, gheibheadh tu sin, dè bu chaomh leat ann an draft, bha e a' tighinn o sin, I mean, rud. Bhiodh e leis làs, rud sam bith. Sure, sure. Agus an e fiodh cruaidh, robh siud pailt anns a' cheàrnaidh agaibh? Bha. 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 Dè seòrsa na cruadhan a bhiodh ann? O, bha maple. Maple dubh. Maple, rock maples. Sap maple, bileag, gunna bhileag. Yeah. Silver birch. Yeah. 90 lòraichean, double bobs, bha sin a' gearradh. 'S ann o àm toiseach a' gheamhraidh gus an toiseach a' gheamhraidh. Sure, tha poill ann an sin. Double bobs, 90 loads. Cia mheud cord a bhiodh ann an sin? Cò, cha b' e. Tha e a bhith clear, 's cha robh còrd, còrd, bha e ann. Cha robh. Ach siud a bhiodh is do rèir. Yeah, yeah.